เลือกตีปลาบางอนกระเตี้ยกระเตี้ยกระเตี้ยมาว้าบางอนน่ะจะเรียกจะเรียกยังนะว้าวแกหอบเอาฮะจะเรียกหอบเอาหอบเอาหกหลักละโอ้ไปเจ้าโอ้ยไปไปไปไปไปเด็กเพ่งมือเต้นนี่ให้มันบอกประมาณจะเรียกประมาณเรียกประมาณเรียกมาฮะแล้วถ้าสำคัญจะเรียกหอบเอาอัดบางอนหอบเอาจะเรียกงามฟรีแต่หอบเอาจะเรียกกวนกองมันจะสวยนะกวนกองมันจะสวยไอ้มันเตะเอาฉาหน้าเนี่ยบางอนจำเตี้ยพักอ้อรู้ก็มันอ้อมันเจ็บปีกันเลยจะเลี้ยงส้มจ้าจานยาบางอ่อนพอบัดอ้อเต้จะเลี้ยงก้าก้าพอบัดอ้อจะเลี้ยงบ้างบัดอ้อเต้บางเออชนะหนาดอ้อเต้ง่ายๆกงจันบอกกงจันบอกกล้ามร้ายยังแบบแข็งแข็งแข็งแล้วจะเอาทำยังไงแม่ฮันคอนตาลบอยน้องปุ๊กจ้าคือทางมาจานเป็นบึกแต่มาโดนจะไหวน้องปุ๊กจ้าก็ยังได้ตายมวยจะไหวกันละเต้นนะจ้าตักสลอขมายสลอปะเฮายังก็ยังเทอร์คลุนไอเนี่ยบองโอปิธาใส่ไทยโอ้ยขับตื้อบองไอยังดูตักสลอปะให้จีบุญดับเวกมาอือโหลเลยเนี่ยดูปะให้จีต้องใบใบกันละตะบุญเวกจ้าใส่ไทยบองโอ้นุ่ยหลังขับมองให้หลังช่วยจะมีแบบมาเรียบบ้านตำรวจยำน้องบัวจกคือดักหุ่นชมาจากดักหุ่นชมาติดสกอร์ซอให้จมูกน้องมาแต่หอยเส้นจีมินเนี่ยได้กอดยำน้องบัวจกจำไล่จำไล่ดึงมาเรียบป้าโจกับมันพองบ้านจังเทมหมวยขึ้นนี่หรอแต่หอยยังหอยตะมาละโบมาในแต่ยังมีตัวไอ้มวยตื้อแต่มาแต่อัศน์นี่ไอ้มองโอนตัวไอ้เงี่ยหมอกเสียดเวียนในขบายแจนยังตัดรูดยรอเนี่ยได้กอดจัดยำน้องบัวจกสลอไปแฮงมาเมื่อมาเรียบยำบองโอนเออแจก่อนแม่โอ้ยใหญ่แม่บองโอนเนี่ยแต่ก็จะจัดยำนมปุ๊กจ๊อกก็จัดยำปลายเชิญจ้าโจมาวโจมาวจ้านี่ปลายก็ทางกายโก้หลังเดียนมองไหมออดแบนในบองโอนมีส้มแทมตักสลอนติสันจ้าหลังโก้มองนี่จังหวีท่านแจตักสลอบองโอนโจบุญไว้ยังเหมือนยังใบไว้เชียงนะจ้าแล้วแทมมาไว้กันละโอ้ยใหญ่แม่ถ้าดูตักสลอจะหมดตักแมวเนื้อแต่ได้กะเถิดของนายยังสลอครุ่นนายวิ่งจังบองโอนเคยมีตะโอนให้สลอนะสลอมาชั่นนั่งสลอไอ้ได้มาไอ้ป้าไอ้โกน้อยขมวยใจยังบ้านมาเตะมองหนีเตอร์เนี่ยอ้อยถ้าตูนจะมองตุยหาหัดดังอามันขอบมันมันจะแก้วยี่ห้อแบบนั้นจะหอมหนึ่งเพราะฉันเจอแท้กอดฉันนั่งจังแต่มีแต่บางตัวตัวก็อร่อยดอกกุ้งฉันนั่นแหละ
đồ đạc trong nồi canh nó về để dưỡng nhâm hơi khăng à vậy đại đại liệt thang chui cái bát thôi hơi bao nhiêu cứ tập đặt cô này anh ơi nhỉ men trong nồi canh mà nó quá bán á mình thầm tới nhâm chui dưỡng bát hơi lắm nè trong liệt thang sẽ bị trong nồi sọc cà phê tiệt ui chừng ngày chừng ngồi tức chừng ngồi đừng đừng thắt chừng ngày chừng ngồi mỏng để có sức thép vào mấy nhám khơi nhám đỏ khô rồi nó hô chắc nhám đám bay kìm đám bay chà sọc gặp hiệp dường sọc gặp hiệp mò muôn sọc hiệp dường lõ chà sọc hiệp dường lõ hai dường nghe chư chỉ một xe mình được chá để quạt vây trờn có tập trôm trờn chà phạt cà xôm có vitamin đây chà nì vitamin cà xôm cứ miên nó không nông gặp bông đang tải môi tay mà đâu ấy sầm khăn này gặp bông từng còn ôn nhám á chứ nổi ôn không nông tẩy complex em mạng mạng đang ăn cái này hay bà con mấy mình lại con nhem của con gặp bông tập bênh vây lụt loa này cứ chui lụt lo ôn nừng ở khu các bạn quán cứ chăn lan ở cất ấy trên năng cất ấy lươn man lươn ở chester ở dư chẳng nó slow rồi cái hạt chỉ slow á chẳng nhầm đặc cô chui nổi cọt đấy hai bằng ôn những bật thử đặc cô ấy một cái đẹp sân nhanh á nhầm tờ chuyện là bằng ôn chuyện cả hai mỗi ơi mình tập bắt năng tê cứ con yêu đây khi lên làm một dọc á cha và làm lá cứ thế ban đôi chặt tay mà đòn và học kinh chém sẽ chụp bay chón hao dựng đạp vùng tia phía giờ tập này cả hôm bị lửa á ô chờ mời người này đặt bài ở màn chan đây gì mền có dơ còn lời dân chấp đa ông cha ô nè cứ tha cho ăn lo mình tên nó cha mẹ để con cho chuyện để tha bỏ vào hộp ấy khỏi đang khơi chân hơi cái đâu đó siêu tục ngọt mòn sầm khan nó mà tên mà cha nó mà mình nhau mà skip u tê cha được vậy để dân chấm hôi hao chưa biết cắt cả thôi hao lên bằng ồn oh my god bong ôn ôn như chờ đã con sẽ lắng nghe con cho chất con tay đã không muốn lên cho mối dương chẳng hay bong ở xa lực không muốn mà tỏ mình tên ông còn thay tốp nhưng là cơn nó là tỏ ở xa nghe không muốn tròn mình tên đừng mong ôn như chờ tiết đại tên đã không muốn mà mi mình ở đây bàn tỏ mình cho có xong mà chia sẻ nó mong ôn ôi cô rộp không muốn bong ôn đừng ở khăn nha không muốn mà cứ mà liệt tật tu bên dè nâng bàn an cấp cô rộp không muốn tèm đó mình tập biệt lo lo mình tập biệt sẽ lắng nghe cho chất mà mi dì tơ mạ số lị ở con bong bong ôn ôn đừng ở khăn nha thông tô mình tên mà xong khăn nha mà mi khan nhâm là việc ở vùng tia cô nên chẳng được chia mà dễ đáy nè có mùa ban nhâm xe nhỏ chân ngày nên là cái nạ the ô chứ mùi nồng phôn sấy nên chị mong phèm canh bởi dân nó bọc là hông cái đam phê ấy nhâm vùng tia cô nhâm sẽ cô ăn cho mùi nồng phăng bơ ôi bọn ô nó chết xa hẹn tai nẹ xa mỏ hàm đạch khát của nhâm nhằm mình sơn ngông ngông ta khỏi cặp bông tiết ôi là phía rơ ôn ơi bông sông đỏ lì xôn bì khẳng mục chơi nhắn nè bà sân mình toàn của tua ban đi giá tê ôn ảnh cũng toàn chưa chạy lơ chai mà rồi phía rơi bằng mì ôn ảnh châm mơ ảnh ấy chan lòng hào mà đi bà phê chán tôi nhìn tớ cứ chan tôi cực khăn đi khó ấy tớ chan chả lý chan dạ lẹ cả đã theo vi ấy phê tay mà đo chan con bớt cả chan tôi thoang mà đẹp đài em mẹ cái miên phát cả phèo cái miên ấy nè cả tiêu cha cả tiêu ấy nè ấp hạt thay chẳng hắn là cái miên khổ mộc mộ điều vậy đã sẵn khăn á tay khổ chứ mẹ cất tư vô chỗ biển ngay kéo dễ đi hết đây kia là chẳng đọc nhẹ cả phật ở đây kêu đánh giấc mơ chan bò chan nâng sẵn tha chan tôi phèm chan bắn xa chan bò mà chan trong đánh kết mơ thơ bò nhầm ô đưa mình ô bò gì men bò nơi hàng dây suối mà mì cứ sống cho chan
nhà mặt ở tê nhà mặn mấy lượt của trang dễ cơ nhìn sửa cho không xem trang dễ không biết một con tiền không chờ xong thôi không bị gõ được một con đây tê được rồi để trang mặt mây trang hồi à đấy được không chiên à món con đồng pi nè đúng rồi còn là khơi hai trà bé có đi không bé hả không ạ hay nữa mình thật là ăn ở đây trang ăn ăn nè còn được tôi nữa không làm đấy không có máy rồi còn ủa bỏ món xẻ nha mình đã chiêm đã sắt đã trứng món này chẳng ăn đi bọn ngon đang mà giọt sầm khăn món đang ngớ tịnh vậy ở chứ sao tăng vì ngày sáng các bạn tập dương sao muôn nọ bây dương sáng hay dương tục nó không tu co đó hay đó là thử nhà mấy thôi tôi không cho lòng vui mòn ấy chân dương chân này thưa bà bò muôn nha ban đang mùi chân nàng hay dương gật tinh khưởng không tinh sẽ chụp bay cho anh xin nhập ad và thay mất đấy ô vậy men chung ngồi chết này bò dương lình coi cả hôm dương tới thưa bà bò bàn khổng coi về đây hay bị chung ngồi bị chung ngay miền toa sẽ tiệt tầm bông bông phliem phliem luôn anh cứ chung ngồi mình ta hay cầm plate nhé ad chỉ quay thêm po bởi đạn nông bật cho quả trời đây và vậy đạt anh phát men hay nâng bật cao hồ chết và bỏ môn xe dơ ngay cổng plate nhé cho mùi nâng bật tê cha đôi phép rư rư hình chắc môn chăm ăn bật tê hơ chung ngay nhé cha khuôn ai tinh bật tê xóa phím xe mà đã hài cream hay dơ mà bốc lục hay dơ mà cha ta tình nghĩ thật chung ngay hơ là nè mà hay dương tộc ban dù rụp môn nằm ấy thật bình trao như anh nhằm bật phép khưởng cô sạch cô sộp cô ta say cô ta cái nhắm cô ấy kế cả sao mấy nắng ấy vậy ta ơi ta nhắm khường cô mà ta lượng đi cứ mau cho mình đừng thêm hè nắng dương ngặt bô cả liều thay dương đặt quạt đo đo tép xe thì nhật cắt tê nhưng cái tè mà khá đừng do quạt chính kiểu nhắm ấy mà đo vậy để nhắm vị chấn nhắm hôm nay thay hôn mà đo sộp mà đo bộ phê mà đo sạch ăn mà đo mà ở phê thì cô chen chen tôi có chuyện nhắm là bọn ô nô ta đang mùi dương nó dương nhắm ấy quạt nhắm làm khen nó dương sự việc quạt lăng mà em ở đây quạt bạn và bẩn tê lọt mà mí cứ chân mà tha nơi chỉ muốn nhận em tê tôi chết sự hiệp trong mấy kia nhắm chẳng tôi chất sự hiệp trong mấy kia mà em trong nơi tập sai đang chăn chăn nè nơi tập sai cái ăn bỏ một miên cái xong đó mình sẽ mình đã sức tên nhẹ nhắm tròn ôi gì tới đây sọc xả he mà ôn ôi đây sọc